siyafaka kwisimo sanamhlanje sokubana sidlobile namhlanje kwenza singathi khulukani mangabana ndinike uPrince Mtawelanga azosamkela apha ngifuna nje ukukhokosha kwabaziswa kwabantu abazindwendwe ezifanelekileyo ukhona phakathi kwethu umfana kangekulana usisa ngekulana kwezimali zalapha emapondweni sinaye phakathi kwethu uBishop Mvanwe wase-Anglican ehamba nowakwakhe nabamkhaphayo from the Anglican Church. Nazise ukodwa the chief of the South African National Defence Force uGeneral Young ukhombo kwakhe umphathi jikelele we-SANDF kwelizwe ehamba noGeneral Makhanya uchief where South African Army Formation, the divisions within the SANDF. Takachwa to Lieutenant Kitten, Officer Commander, Yemzin Dubu Regiment, and based 5 Grahamstown. And the Manditi, Ufaka Sankai, Mandamakobo, Tisquin. Isikhonakwana ulombele wokusileyo into yokuba ngale mini yanamhlanje umzi kaFaku kaSiqelekazi umzi kaMabalengwe uMabalabala uZambatha Zimfutshane kanti zomlingana ubukhali nobutsolo entokazi kaNdamase umzi kavula indlela uvula indlela eziya ezulwini nezisibugwini umzi kaMathubu umlimandlela kwentsimi kaMandela upotopotwa umzi kaBokleni Zwelibazi umzi kaNkwiliso uZakajempoza umzi kaNdamase umkaNqele kaFaku xa namhlanje sinemincili namhlanje siyolisekile izidlele zethu ziqhafuqhafu kuba ubomi bethu namhlanje boba nongona kuba kaloku inkonyana yohlanga inkulu yamaMpondo esingasingise esingangabaziyo ngayo namhlanje sithi silikhaya likaFaku sithi silikhaya lamaMpondo eNyanda ngenene Kumkani ngena ezihlangwini phansi kwezinqwithela lezizithubethube zigquthayo zibetha zigqithe sithi nyana wesizwe namhlanje ungangabazi kuba le ngubo
yokhokho bakho ingubo namhlanje sithwelisa yona kuba kwayena umkhakaqele naye lo mhlaba wawusingasingisa wawuzamazamisa sabe namhlanje thina sisizukuzuku sizizizwe sidibene sathi inyanda kaNtontela ikhona sithi namhlanje ngena sibulele indwendwe zethu ngokuzidina xa indlela zimbi zinje nemvula ingavumi nizithuba lokuba namhlanje nibe nathi ndithi ngalo mazwi mafutshane ndithi izixaka mazizole inkosi zithambile ngavesa cela simbethele izandla siyabulela kakhulu ufaku ke kuba ngenxa yoba uqale wazilanda wazithutha walivikombeleni yonke andibanga samva xa esithi likhulu libhaji sendiba ndimvile mna ethi likhulu libhaji nonwabe usekhaya apho sawucela ke ngoku wakwangithola kona Mr. Maqongwe Nai was going to give us the purpose of the day as well as the history of the kingship yalama Mpondo aseNyandeni ezangoku animbethele izandla ukwenza uba yantoni ngathi unayo nendawo enovadlana ngalo mzuzu asezayo sinaye phakathi kwethu uchairperson we-portfolio committee yalapha kwaCOGTA umfokanyosini noprofessor Radebe naye ukhona phakathi kwethu sawumane ke sibagqabaza ngomane besisa ngokuza abantu esinabo kodwa uba igama lakho alikhankanywanga izinhliziyo ingakhathazeki ukhankanyiwe Nkosi Mphathi Nkqubo bobabini abaphathi Nkqubo ndizawucela ukubulisa ndiqamele kwezazibuliso zikaNkosi uDilizikana ingababizi bonke abantu ababizwayo kaPuliso ndiziqaphele ke uba silapha ngokhokhelwa yiNkulumbuso elikhona nabaphathiswa bayo nejaji bulise ke naba bebesaziswa bebengekaziswa ngelaa xesha bebulisa ndinikwa lo msebenzi sesi sizwe samaMpondo okuba ndazise uba singani apha yaye sivelaphi singalamaMpondo ekubekwa ikumkani yabo namhlanje. Namhlanje isizwe samaMpondo aseNyandeni sibeka ikumkani yaso. Namhlanje izizwe zikhokhelwe zikumkani zazo zizongqina ukubekwa kwekumkani yesizwe samaMpondo aseNyandeni. Namhlanje urhulumente uzovuma ubukumkani bekumkani yesizwe saseNyandeni. Ukumkani uNdamase wesibini. Ukumkani uNdamase wesibini onomhlaba ophakathi komlambo womZimvubu nomlambo uThali. Onomhlaba osuka kulwandle
olusezantsi kwethu uyoma ngeentaba zenqadi. Namhlanje ukumkani uNdamase wesibini uyabekwa. Ubekwa kwisihlalo soyise. Ngoba nguye unyana wesi sizwe. Ozawuba kuba onguye utata wesi sizwe ngalo mzuzu. Ukumkani uNdlovunyezwe uyikumkani yesi sizwe ngokuzalwa. Ngoba uzalwa ngukumkani uMakaziwe, ukumkani uMabalengwe isibuliso. Emzala kwinkosikazi yakhe enkulu, intombi yesizwe samaSwazi. Amampondo alandela isiko lawo elokuba xa kuzawuzalwa ikumkani kufuneka into yoba kuyiwe kwesinye isizwe, kuyiwe kubukumkani baso, kuyocelwa intombi eza kusizalela ikumkani. Loo ntombi ke yintombi yasezityeni kwakumkani Sobhuza. Umama obesimbeka kulo nyaka kuthiwa ngumama uBhongolethu, yintombi yesizwe leya samaSwazi eyiyo ezele ukumkani uNdlovunyezwe. Ukumkani uNdlovunyezwe ke akazalwa yedwa ngukumkani uMabalengwe. Kwindlu yasekunene kaMabalengwe, indlu kaMasidadu, intombi yakwaMbuyiswa, uzele inkosi, unkosi uNtando yesizwe Ndamase olapha phambi kwam, unkosi uZweloxolo isibuliso sakhe. Kwakulaa ndlu yasekunene kaMasidadu, ukumkani uMabalengwe uzele unkosi uMthawelanga, unkosi uJomtaba lo besamkela apha phambi koba sithethe. Bazalwa ke nekumkani le njengoko senditshilo bezalwa ngukumkani uMakaziwe. Ukumkani uMakaziwe ke naye esi sihlalo sesakhe ngoba uzalwa ikumkani, ukumkani uTyutha Nyandiliswe, ukumkani uVulindlela. Ukumkani uVulindlela umzala kwintombi yesizwe sakwaZulu ngoba amampondo ayawucela intombi yesizwe sakwaZulu ukuba zayizalela ikumkani. Acela intombi kakumkani uCyprian Bhekizulu kaSolomon, kaDinizulu kaCetwayo kaMpande wakuloShaka. Wasenza ngakhona intombi ekwakuthiwa apha ekhaya xa ibizwa nguMageba elako kwabo kusithiwa nguJessica, izalwa nesilo samabandla esisikhoyo, isilo samabandla kwaZulu. Loo ntombi ke iye yazala ukumkani uMabalengwe, noye yena wasandulela uyise esaphethe. Loo nto yenza into yoba xa abantu bethetha bathi ikumkani yesithandathu uNdlovunyezwe, kodwa ukwisizukulwana sesixhenxe ukusuka kuNdamase. Ukumkani ke uVulindlela, ukumkani uNyangilizwe akamzalanga yedwa ukumkani uMakaziwe, unomninawa wakhe uNkosi uPhondo lweNdlovu, uNkosi uNtabayithi, onguyise kaNkosi uMlimandlela, uNkosi uMandlezulu. Kanti kwaphaya kuMageba ukumkani uVulindlela ube nentombi athe xa ibiza nguFeziwe. uFeziwe oze wazocelwa sisizwe samaXhosa. AmaXhosa bagcaleka okokuba ayoba yikumkanikazi, abe yinkosikazi kakumkani uXolilizwe Sigcawu. Bathi phaya kwagcaleka xa bembiza ngumama uNondwe. Phaya uba ukumkani uNdlunkulu wabo yintombi yale nkundla kakumkani uVulindlela. Ukumkani uVulindlela naye uyikumkani ngokuzalwa yikumkani, ngoba ukumkani uVulindlela uzalwa ngukumkani uVictor Poto, ukumkani uBhekizulu ke isibuliso. Emzala kwinkosikazi yakhe ke ekwakukuphela kwayo kuba ukumkani uBhekizulu wayekholelwa
kulento yenkosikazi enye wazeka intombi yesizwe samaHlubi, intombi yakwaLudidi, intombi kaBawuqabadiya, abathe apha emampondweni xa beyibiza nguMamthi, yafika yona yazala ukumkani uVulindlela lo. Kanti uVulindlela kokwabo ukumkani uBhekizulu zele nentombi, intombi enkulu kakumkani uBhekizulu, igama layo kwakuthiwa nguNtombomhlaba. uNtombomhlaba wazawucelwa sisizwe sakwaRharhabe okokuba ayosizalela ikumkani, waze wasizalela ukumkani uMaqoba yakhawuleza Sandile, ukumkani uZanisizwe ongumyeni wekumkanikazi le iphetheyo phaya, umama uNoloyiso. Umama uNoloyiso indlovukazi yamaRharhabe ungumolokazana wentombi yale nkundla yakwaBhekizulu, ungumolokazana kaManyawuza, ungumolokazana kaNtombomhlaba. Kanti ke enye intombi encinci kakumkani uBhekizulu ekwakuthiwa nguPumla yazawucelwa sisizwe samaBhele kwaphaya kwaRharhabe, yaba yinkosikazi yakomkhulu kaNkosi uJustice Thandabantu Mabandla. Inkosi le yamaBhele isekho, abantwana bayo bendikhe ndababona apha namhlanje, ndiyabona nankuya uBhele, ngabatshana aba bakakumkani uVulindlela, bengabazukulwana ukumkani uBhekizulu. Lo kumkani uVictor uyikumkani ngokuba ubukumkani bakhe ubufumene kuyise, ngoba uzalwa yinkosikazi enkulu yekumkani yesisizwe ukumkani uBhokleni. Inkosikazi kakumkani uBhokleni enkulu yayintombi yesizwe sabaThembu, iyintombi kakumkani uGangelizwe, athi amaMpondo xa embiza nguMangangelizwe. Mangangelizwe ke ozele ukumkani uBhekizulu, udade wokumkani uDalingelo, lo wayenguyise kaNkosi ukumkani uSampu, uyise kakumkani uSabatha Dalingelo, ozala ukumkani uZwelibanzi. Lo ntombi ke yamaThembu ekwakuthiwa Mangangelizwe le yazala ukumkani uVuthapoto, ezalwa ngenkumkani uBhokleni. Kanti ke uBhokleni akaphelelanga kukumkani uPoto kwizindlu zakhe. Kwindlu yasekunene, indlu yaseMampondomiseni, ukumkani uBhokleni ube nenkosikazi ekwakuthiwa nguManxazonke, yazala inkosi ekwakuthiwa nguHenry, athi kaMampondo xa eyibiza nguHendi. uHendi ke ngulo watshona nenqanawa kaMendi ngoFebruwari ka-1917 xa amaMpondo ayakuncedisa amaNgesi kwimfazwe yelizwe yokuqala. Wayengayedwa ke uNkosi uHendi phaya, wayehamba noNkosi uMxhonywa Bangani, ehamba noNkosi uDokoda, ehamba noNkosi uRichard Namase, abanye bawumazi njengoRichard Dumezweni, kodwa lona gama lakhe lakokwabo yayingundabazindlu, isibuliso sakhe ingumjongile. Yabelwe umhlaba phaya eKathini, umhlaba waseNgqeleni. Babehamba ke nenkosi le, uNkosi uHendi wendasekunene. uNkosi uHendi ngulo ke unguyise kaNkosi uDD.P. Ndamase, uNkosi uDD.P. Ndamase onguyise kaNkosi uMalizole. Isibuliso sikaNkosi uDD.P. ke kwakuthiwa nguZwenzima. uMalizole ke yena kusithiwa nguGcinizizwe. Ukulandlu ke yasekunene kakumkani uBhokleni. Kanti zangaphele lapho, yawazimanisa amakhosikazi ekumkani. Amakhosikazi kakumkani uBhokleni ayili-14 andisiwagqiba, kodwa kwindlu yaseMgubheleni uzele uNotsolo. uNotsolo ngulo uzele uNqanga phaya eMgubheleni. Kwindlu yakuZithathele ukumkani uBhokleni
uzele uBenisile ozele uNkosi uMzimkhulu waphaya kuzithathele uphethe onyana wakhe phaya ngoku waphaya kukumkani uBhokleni kwindlu yaseThekwini kuzele uNkosi uPalafini kanti kwindlu yaseMthonsi kuzele uNkosi uMafloni andizuzigqiba zonke izindlu zakhe kodwa madigqibele ngalandlu kaMageni apho ukumkani uBhokleni azele unyana wathi uGibisela ozele uzuzekile ke uNkosi uMathobela onguyise kaNkosi uMangaliso uBhokleni inkosi enomnqumo yaseMampondweni inkosi ende ekuthiwa nguNkosi umuntu isibuliso kodwa kuthiwa nguNkosi uJomsapa walandlu kaGibisela izindlu zikaBhokleni andizuzigqiba Mampondo noMxolelo ukumkani uBhokleni ke naye ubukumkani bakhe ubuthathe kuyise ngoba ukumkani uBhokleni wayezalwa ngukumkani uNkwiliso emzala kwinkosikazi yakhe enkulu apho amaMpondo aye esuka aya amaMpondo kwisizwe samaBhaca ayawucela intombi kaNkosi uNqaphayo inkosi enkulu yamaBhaca yafike yazala ukumkani uBhokleni nomninawa wakhe uNkosi uMangala oye wabambela ukumkani uBhekizulu ngexesha besesesikolweni ngoba ukumkani uBhekizulu ukumkani uVictor Poto uqale ukuba ukumkani kwesisizwe ngo-1918 uyoma ngo-1974 uphethe ukumkani uBhekizulu iminyaka engama-56 ukumkani uBhokleni ke ulo uzala ukumkani uBhekizulu sithi ke uzalwa yena nguNqaphayi intombi yakwaBhaca ezalwa ngukumkani uNkwiliso ke naye andinawuzigqiba izindlu zakhe ngoba uNkwiliso wayenamakhosikazi angama-21 uNkwiliso had 21 wives kwindlu yakhe yasekunene njengoba kwenkulu yayinguNqaphayi kwindlu yasekunene wazala uNkosi uDumezweni emzala kwintombi yasemaKhwetshubeni intombi kaMnguni kwindlu yaseZuneni ukumkani ke uNkwiliso naye waba yikumkani ngoba ukumkani wabuthatha kuyise uNdamase oyena mntu sihlangene ngaye apha namhlanje ngoba uNdamase njengoba kuthiwa ukumkani uDlovyeza uNdamase esibini wayekho uNdamase wokuqala uNdamase wokuqala ke ibalulekile into yoba xa sizawuyeka siyazi uba wayevelaphi ukumkani uNdamase imbali yakhe iqala kusaphethe kuyisemkhulu eQawukeni eyikumkani yesizwe samaMpondo sonke ukumkani uNgqungqushe ukumkani uNgqungqushe kufika kuye isizwe samaBomvana sizocela into yokokuba intombi yawo amaBomvana ibe inkosikazi kakumkani uFaku wabuza uNgqungqushe uba ngubani igama lale ntombazana athi amaBomvana nguNokweya wathi uNgqungqushe uFaku akakolungi ake nibe nibuye umva amaBomvana aphinda ke amaBomvana ekhaya kanti amaBomvana azawuxabana kwawona ekhaya xabana ngezawo kwasuka impi phakathi kukaGambushe owayephethe nonyana womkhulu wakhe uNgezana owayengunyana kaMbili oyena nomkhulu kaJalamba uNgezana ngoku ufuna isithuba sakhe sobukhosi bamaBomvana amaBomvana ahlulelana phakathi amanye ahamba noGambushe amanye ahamba noNgezana wabethwa uNgezana woyiswa yimikhosi kaGambushe
uNgezana waza umangala umkhwe wakhe uNgqungqushe ngoba intombi kaNgqungqushe uNgqabase yayiyinkosikazi kaNgezana wamcela ukuba ayomncedisa ngelo xesha amabomvane behlala lapha esajonisi wafika ke uNgqungqushe nemikhosi yakhe bamdudula uJalamba bamdudula uGambushe kanti uGambushe uzawuphinda abuye nemikhosi yakhe wayoyisa imikhosi yamaMpondo kanti ngaloo mini ikumkani uNgqungqushe bazawuyosela wabulawa ke kulo mfazwe yamabomvane ukumkani uNgqungqushe ngokwesiko wangcwatyelwa phaya eMthalala kulaa ndawo kwakulawela kuyo. Emva koNgqungqushe wangena uFaku wayikumkani yesizwe samaMpondo esadibena amaMpondo. AmaMpondo aphinda adibana athi kukho laa ntombi yamabomvana yayiziswe apha masiphinde siye khona. Xa befika kwabomvana kwathiwa intombi sekho kodwa amabomvana athandabuza ecinga intoba amaMpondo angaziphindisela kule ntombi iNgokweya eyayiyintombi kaNkosi uNqayiya owayengunyana kaJalamba ezalwa noGambushe uNqayiya lo. Kodwa ekugqibeleni abazali bakaNokweya bathi siyawakholelwa la maMpondo. Kwathiwa uNokweya usemasimini hambani nomxelele intoba siyamkhulula. Athi amaMpondo akazusikholelwa uNokweya amnika ihlala lakhe idlowa lakhe elincinana lelalirhasile. Kodwa xa nifika emasimini nimbonise nali ihlala lakhe ubungqina boba nisuka kokwabo. Okunene uNokweya ke wawamkela amaMpondo wahamba nawo waya komkhulu eQawukeni. Ayefika phaya eQawukeni ufikwa kuFaku sele nenkosikazi uMakhanywayo, inkosikazi eyazala uNkosi uBhekameva. Kwathiwa makathathwe uNdamase unina kaNdamase uNokweya afakwe kule ndlu enkulu. Kwathiwa igama lakhe ngamaMpondo nguManqayiya. Wathiwa ngoyise ngoba ngelo xesha amaMpondo abafazi bebatha ngoyise. uManqayiya ke ozele uNdamase, uManqayiya ozele uNonesi lo wacelwa sisizwe sabaThembu wayoba yinkosikazi kakumkani uBengcuka owazala uMthikaba. uManqayiya ke akayedwa uNdamase kuManqayiya kunabafowabo oBangani noMbangatha nabanye. Ngokwesiko lamaMpondo ikumkani iba nebandla layo. Ibandla elalisenyandeni ukufika kwaManqayiya yayilibandla laseVungeni, ilibandla likaNgqungqushe lendlu yakuloFaku. Kodwa awufika uManqayiya uFaku waseka ibandla elitsha. Ibandla ke zezi zinto kuthiwa ngamabutho kwezinye indawo. Ibandla nebutho zazidibana kuloo ndawo. Ibandla lakuloNdamase elikaFaku kwakusithiwa yinyanda. Yiyo le nto apha kuthiwa kusenyandeni. Inyandeni yindlu yakuloNdamase kaManqayiya. Asiyonyaniso le nto ithethwa ngabantu yokuthi kuthiwa apha kusenyandeni ngoba kwawelwa ngeenyanda. Inyanda ligama lendlu yakuloNdamase kaManqayiya kwaFaku. Apho abanebutho lakhe noNdamase ekukhuleni kwakhe uye wanelakhe ibandla lendlu yakuloNkweliso, igama lalo kwathiwa ngumhlanganiso. Esephaya eQawukeni ngelo xesha uNdamase ukuze awele uNdamase. Le ndaba iqala ngendoda enguHlanjwa igama, indoda yakwaGqwirha. Le ndoda ebulele isilo ngobusuku xa isijonge ekuseni yafumanisa into yoba yingonyama. Yaya kuNdamase ngoba yayibibutho likaNdamase yawumxelela uNdamase into yoba ibulele ingonyama icela siyithathe sise komkhulu uFaku ikumkani. Wathi uNdamase andikwazi ukusondela ngoba uManqayiya uthwase ngayo ingonyama.
kuthiwa sengebhubesi. uDlandlo wahamba nemikhosi kaNdamase besisa ibhubesi omkhulu. Xa befika enkundleni kaFaku ajijisana amabandla kaFaku elasevungeni nelasenyandeni. Bangenelela nomhlanganiso kodwa kuFaku walamla amabandla akhe ukuze ayithathe isikhumba sengonyama. Kwenzekileyo ke uFaku phaya emva kwensuku ubonwe elala etyholweni. Waya uNdamase yosabela uthi ndiva kuthiwa undifuna ukukubulala. Wathi uFaku inyaniso leyo. Wathi uNdamase andinayo inhliziyo yokukubulala. uNdamase emva kwethuba wathatha isigqibo soba makawele phaya asuke phaya eqawukeni. Xa esuka phaya indawo oqala icingileyo ukuya kwaBhaca, kodwa wayitshintsha loo ngqondo etshintshwa nangamaphakathi akhe ngoba athi uyawuhlazeka ngoba kwaBhaca kulapho kwendele khona intombi kaFaku udade kaNdamase uDludla. Waze wawela uMzimvubu. Xa ezawela uMzimvubu uFaku wamlandela uNdamase wamlandela uFaku. Wathi uFaku phaa phesheya komZimvubu nezizwe zam uzungalwi nazo ngoba imikhosi yam yonke ngexesha lokuphatha kwaFaku imikhosi kaFaku iphethwe nguNdamase lo. Iimfazwe ezininzi ezilwe nguFaku beyikhokhelelwa nguNdamase imikhosi. Nezigqibo ezikhulu ezithathwa nguFaku ubezithatha ngokusayina kunye noNdamase. uNdamase ke wathi kukweza zizwe imithwa kaFono seyiphanga phambili. Amagingqi aphaya amakhonjwayo aphaya ungali nazo ezo zizwe. Xa efika apho uNdamase isizwe aye wasithengisela sisizwe samaMpondomise. Wahlala kule ndawo ke uNdamase. Kwaphindoda apha ebulele ihlozi. uNdamase wathuma umninawa wakhe uBangani uba aweze isikhumba sehlozi ase kukumkani uFaku eqawukeni. uBangani xa efika phaya eqawukeni wathi uNdamase imisila yasenyandeni mxelele uNdamase uba ndingeni ndawo kuyo. Isikhumba esi Bangani ngasombatha kuba nawe kakade uyinkosi. Nangoku ubukhosi bukaBangani bukhona apha. Unkosi uMzimkhulu nonkosi uNtaphane lo ngumphathi nkqubo. Ngoba unkosi uNtaphane uzale umonakale ozale unkosi uMaganisa, wazala uMhlaba onzulu, wazala unkosi uZoyisile. Lo ngumphathi nkqubo apha unkosi uZoyivumile. Ukusukela ngoko ke uFaku wamhlonipha uNdamase njengekumkani yesizwe sakhe. Emane kodwa emvakashela ngoba babengena ngxabano. uNdamase ke wayikumkani yesizwe. Njengoba namhlanje kugqithiswa ingubo yakhe. uNdamase ke owayezalwa nguFaku kaNdungushe, uNdungushe kaNyawuza, uNyawuza ozalwa nguThahla, uThahla kaNdayeni, uNdayeni kaChithwayo, uChithwayo kaBhala, uBhala kaGangatha, uGangatha kaQabe, uQabe kaMsiza, uMsiza kaNcindise, uNcindise kaTobe, uTobe kaHlamandana, uHlamandana kaZikelekazi, uZikelekazi kaHlamba ngopende, uHlamba ngopende wazalwa nguSukude, uSukude wayezalwa nguMkhonwana, uMkhonwana wayezalwa nguSantsana, uSantsana wayezalwa nguMthwa, uMthwa ezalwa nguSihula, uSihula ezalwa nguMpondo, uMpondo uzalwa nguNjanya, engayedwa uMpondo enewele uMpondomise, enomninawa uXesile, enomninawa uNyambose uyise kaMthethwa, uNjanya ozalwa nguSilisile. Kulapho lo mnombo kakumkani uNdlovulezo obekwayo namhlanje. Namhlanje amaMpondo ayamnika uNdamase wesibini ingubo kayise, ingubo kaNdamase, uGoqomashiya kwaMnqosini, iselela izifo zonoGqabule, uZimandleleni baQhwebula baseMangwaneni, uLusiba Khotela phantsi kwencwadi kuSamadoda. Namhlanje amaMpondo
amaqondo azamnika ingubo kaNkwilisa, ingubo kaBhungu, uSibinda Nyathi, ungayibazi umhlaba uyathukuma, unkani olukhulu olungadinga ukuxoxa, wasa waqoqa uNkwilisa. Namhlanje bazamnika ingubo kaBhuleni, uzwelibanzi lasemampondweni, uzalisamehlo wasemafuleni, izithilile enkulu engangeni imehlo, insekeni emhlabeni yathintela izulu. Ukhala kamlanjeni wafika emanzini wendlala ukuka, wafika emanzini wabasimleni ukuze amagqele kahlinza inkomo. Udlu edaleke wayiguzula, ihamnqele ehlangula umcamba, ihamnqele laqhubeza empindweni, elatsho umjakade kwafa amadoda, walala umaphandle, walala umazilane, wawakhonjwayo wawela amanzi. Namhlanje bamnika ingubo kaVictor Poto, ingubo kaBhekizulu, eyangcola kabanzi, ubanje amasibili uqhawula umhlehla, oyena qhawula Holidi, ububele bentaka, unoligxa wegqirha, elona gqirha, uVahoyi kaNkonza, ugqobo keThakatha, owabalekela esikoleni ukuba baleka ukunuka ngamagqirha, kanti uzawufika Thakatha nasesikolweni, bathi uyadlisa ekofini, bathi musile izindlu zamafundasi, befuna ukuhlala kwezamangesi, indlovu asemhlanga, ugalela zizale kuhlutha inyanda kuhlutha amahlumba. Namhlanje amaqondo uNdlovu yezwe amnika ingubo kayise, ingubo kakumkani uVundlela ezingezulwini nendlela ezisibhobhweni. Namhlanje amaqondo uNdlovu yezwe amnika ingubo kayise, ingubo kaMabalengwe, ingubo kaMakaziwe. Namhlanje uNdlovu yezwe uyayinika ingubo yakhe. Ndlovu yezwe! Ikumkani zonke zikhona apha. Premier wephondo no-APC ophethe la department yenkosi. Ndizawucela uManyawuza akasinike into njengenyanga bethu emfutshane. Khawuze Manyawuza ngokuna silinde uba ingubo kakumkani ifike. uBishop uDabula noBishop uMbethe leza ngaphambili emva le program kaManyawuza khawuleza mfondokazi. uManyawuza ubebhalisiwe uzawunika i-item apha ndiceleze ngaphambili lo gama silinde ingubo kakumkani. Ndicela iWellington Prison isinike i-item. Wellington Prison osinike i-item. Ayibethile njani? Babulela Jeff.